Kesê ku niha bi rojî di van saetê ku herî bêtir germa heye, ji xwe re li siya darekê digere, wekî ku em niha li vê gulîstanê lê digere ku ji xwe re li bin rûnê û rojiya xwe temam bike. Ji roja nihamîn ya pêşbirka rojiyê, em îro li taxa Şerqî ne lê herî bêtir taxa Sînor tê naskirin. Em îro lê ne mê pêşbirka xwe dest pê bikin. Lê beriya ku em biçin pêşbirka xwe dest pê bikin, destpêkê wê maska xwe deynin ji ber ku hîna ji korona gelkî belav bûye. Bi me re bin em biçin pêşbirkê dest pê bikin. Belê guhdar û şopînên rûpela Dirbêsiyê FM gera me ji xwe nû dest pê kir. Jinek li gel me yê pirsa destpêkê me jê bikin. Dema te xweş be. Alo selam Tu çawa yî? Baş sab elhamdulillah. Em karin te nas bikin. Hacir. Hacir rewşa rojiyê çawa bar derbas dibe? Tamam elhamdulillah. Baş derbas dibe. Elhamdulillah tamam. Xwedê bike her tim û tim gobûlo bi xêr û xweşî ser we derbas bibe. Hacir me pirsekê ji te bikin, got bi ser ket me diyariyekê bidin te. Tu hazir e? İnşallah deyala. Pirsa me dibêje strana Xemilî Zozan Ya kîjan hunermendî ye? Tu min got çawa? Tu pê zani, te lê guhdarî kiriye? Na. Ez hinek pêşinyar bidim pêşiya te. Ya Hozan Dîno yan Aram Tîkran? Rozan Dîno. Ekîd. Hacir biborîn bersiva te şaş e gelekî spas. Selam. Ser çava. Dema te xweş biyadê. Gelkê xweş e. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Rewşa min pir baş e. Rewşa rojiyê çawa bi te derbas dibe? Wala elhamdulillah saxlem baş elhamdulillah. Baş derbas dibe. Em hêvî dikin her tim û tim bi xêr û xweşî û bi sihet ser te derbas dibe. İnşallah bi qeweta Xwedê bi izna Xwedê bi raya Xwedê tim kêfxweşî bê û tim Belê. Eywa. Em jî vê hêviyê dikin. Yadê temenê te çi qeysê ye? Temenê min? Emrê te. Emrê min 75 sal e. 75 sal. Emir giş bî inşallah. Xwedê bike. Ya de em ê pirsekê ji te bikin, gote bersiva rast da em ê diyariyekê bidin te. Tu hazir i? Ez hazir im. Belê. Lê destpêkê beriya pirsê destar tu nas dikine? Te destar pê em bêjin tiştên ku pê tê hêrandin te hêrayê? Min hêrayê min nigê xwe ji li ber radayê. Te çawa hêrayê? Min dihêra me dixist aş me dixist kuriyê û me dihêra. Eywa nîsk ba, nok ba, genim ba me çi ba me ji xwe pê dihêra. Belê ji xwe pirsa min jî ev e. Bi destar çi tê hêrandin? Hemû tişt tê hêrandin. Wek mînaka ji min re bêj. Nîsk ba, bilxur ba, genim ba me me pê dihêra. Xwe pirsa min jî ev bû û te bersivayê te gelek reng jî da me. Gelekî spas tu mer bi ser ket. Diyariya te jî ji dirbê CFF kerem bik. Eywa ala wsa. Saeta te xweş be. Û gelkî awe jî xweş be û gelkî awe jî xweş be û gelkî awe jî xweş. Wey gelekî spas ser çava. Wey ser serê min wey ser çavê min wey gelkî bi xêr xweşî. Dema te xweş be. Helo. Tu çawa ye? Baş. Rewşa te çi ye? Tu niha li harê te dilîze? He. Tu hevalê xwe? He. Navê te çi ye? Cemîl. Cemîl tu gelkî xweşik e ha? Tu pê zani? Erê. Cemîl me pirseke ji te bikin. Gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir e? Cemîl gêrgêrîk bi lekina aştî yanî aşîtî. Ji gêrgêrîka re dibên çi? Aştî. Gêrgêrîk ji wan re dibên çi? Aştî. Ez ê di îhtîmalata bidim te. Bere. Jêr dibêjin mîrok yan jî gêrik. Gêrik. Çi maneya din? Mîrok. Ekîd mîrok. Erê. Gelekî spas Cemîl tu mer bi ser ket ji pêşangeha Elşêx ya alavên malê. Kerem bik. Gelekî spas. Dema te xweş be. Hat awa jî xweş be. Tu çawa yî? Sax be. Em karin te nas bikin. Ez Ramazan. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ji Dirbêsiyê me. Rojî çawa ser we derbas dibe? Wellahî baş. Baş derbas dibe. Em hêvî dikin her tim û tim baş derbas bibe. İnşallah. Ya bû em ê pirsekê ji te bikin, gote bersiva rast da em ê diyariyekê bidin te. Tu hazir e? Hazir im. Pirsa me dibêje strana Xemilî Zozan ya kijan hunermendî ye? Navê çi ji bîra kir. Tu wî nas dike lê te navê ji Aram bîra dikiran. Ekîd. Tu lê guhdarî dikî vê strana? Gelekî spas ya boş xwe bê guman tu mer serket bersiva te rast e. Diyariya te jî ji dikana Ezîz Mele Mûsayê kerem bik. Gelekî spas ji bo tevlîbûna te. Gelekî spas. Dema te xweş bi yadê? Te jî xweş bi. Tu çawa yî? Baş elhamdulillah. Xwedê bike. Yadê em karin te nas bikin. Yani navê te çi ye? Navê min Zeynê yadê. Yadê Zeynê, temenê te çi qeysê ye? Yani emrê te? Emrê min ê wala heftê heştê nizam. Yani tu xweşik nas nake? Emir giş bi înşallah her tim û tim tu li ser serê me û zarokê xwe sax bi. Xwedê zarok bêlin ew. Wey tu sax bi yadê. Yadê ez ê pirseke ji te bikim. Gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir e? Çilo? Tamam ez ê pirsê bikim. Sûreta herî kin di Quranê de çi yî? Navê wê çi ye? Ez nizanim. Ez hinek pêşinyar bidim te. Wa alîkariya te dikin. Dibêje El Kewser. El Kewser. Ha. Tu tekîd dike? Yanî ekîd ev navê wê ye. Yadê tu dibêjin navê wê El Kewser ne? Wey gelekî spas Yadê ji xwe em ê diyariyekê bidin te ji kampanya Tala Remoyê ya kirîn û firotina dolar û euro kerem bike. Xwedê te bistirîne. Wey gelekî spas Yadê saeta te xweş be. Ew xweştir e. Gelekî spas. مرحبا. اهلا وسهلا. كيفك خالي؟ الحمد لله تظلين طيبه. وتسلمين ربي. آه خالي فينا نعرفك؟ يعني اسمك؟ اسمي عدلة عيسى محمد. آه خالي عمرك ايش قد؟ والله عمري فوق ال 75. فوق ال 75. ايه العمر كله ان شاء الله. الله يسلمك. آه خالي احكي لنا شوي عن حياتك، كيف كانت حياتك من قبل هلا نعرف شوي عن حياتك قبل ما نسأل. والله من اول احنا عمال وكنا بالقرية وجينا على البلد. إيه؟ خالي شو هي الشغلات يلي كنتوا عم تعملوها يعني مثلا آه لتعملوا اللبن لهي الشغلات؟ نسوي عيش لبن. عيش لبن. إيه؟ نسوي بصل وذبس بندورة. إيه؟ ونسوي برغل. آه خالي رح نسألك سؤال. مم. إذا أعطيتينا الجواب الصح رح إيه؟ نربحك معنا. الله يسلمك يا رب. آه خالي سؤالنا بيقول حمامة السلام. أيه. هذا اللقب لمين؟ يعني آه اللقب حمامة السلام لأي شهيدة؟ ال شو اسمها؟ بتعرفيها أنت؟ يعني حي الله شهيد؟ لا لا هذا اللقب للشهيدة. للشهيدة. إيه. شو اسمها؟ أعطيكي احتمالات؟ شو اسمها؟ قلت نسيت. أعطيكي احتمالات. إيه. هفرين خلف ولا بارين كوباني؟ هفرين خلف. متأكدة؟ آه. تعرفيها لهي الشهيدة؟ والله يا سمعانة بيها بس يعني ما قعدت معاها. يعني بالأخبار بالإعلام عم تسمعي عنها. إيه اسمع عنها. يعطيك العافية خالي ربحتي معنا جوابك صح. يسلمك ويوفقك. تسلمي خالي ونحن كمان آه نتمنى لك دائما الصحة والعافية. الله يسلمك. هديتك من شركة شرفان. تفضلي. إيه. يعطيك العافية. الله يعافيك يرحم والديك. مرحبا. اهلا وسهلا. تشاوية. از باش. نافي تشيف. يوسف. آه يوسف تجدر بسي. اه. ثمانية تشقيسية. آه دوازة. Emir giş bi Yusuf tu deri dibistanê? E. Refê çendayî? Ez ê pêncam. Refê pêncayî tu jê hatî ne? E. Yusuf berî ku ez pirsa xweş te bikim, min ji hevalê te niha bihîst ku dengê te gelkî xweş e. Te ji me re stranekê bêje? E. Ka hele bêj te çi stranê ji me re bêj? Lêwîsa. Kerem bik bêj. Lêwîsa tu min çê dikî, derdalê min zêde dikî, bêrîna dilêm vedikî, emrê mayê talan dikî. Lêwîsa tu min çê dikî, derdalê min zêde dikî, bêrîna dilêm vedikî, emrê mayê talan dikî. Tu gulê ji bulbulê te me, Tu zûnî wez memê te me Heya sax bim li dinyayê Tu ya binî wejên te me Tu gul ez bulbulê te me Tu zûnî wez memê te me Heya sax bim li dinyayê Tu ya minî wejên te me. Gelekî spas dengê te her hebe. Gelekî spas. Yusuf niha zê pirseke ji te bikim. Di dara dibistanê jî bê guman di pirtûkê we her tim û tim tê gotin navê lawira bi kurdî û bi erebî ne wilo? Nimir bi zimanê kurdî çi ye? Piling. Te ekîd dike? Tu dibêjî nimir piling e. Gelekî spas Yusuf bersiva te rast e, kerem bik diyariya te ji xwarîngeha Ebû Hîşam. Gelekî spas. Dema te xweş bi yadê. Ehla wesahla ser Tu çawa yî? Baş elhamdulillah sax bi yad. Em karin te nas bikin. Eh. Navê te çi ye? Minewwer. Minewwer çi ban te dikin li vir? Minewwer Fadil e. Yadê li gorî ku me bihîst dayika şehîdekî jî. Navê şehîd çi ye? Bedirxan. Şehîd nav. Bedirxan em dê hevalê berxwedan. Navê wî Berxwedan. Şehîd Berxwedan. Şehîd namirin her tim û tim wê dilê me de bin. Am erê wallah. Yadê em ê pirseke ji te bikin. Gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Te hazir i? Peyva ku dibêji şer dike azad dibe. Azad dibe bedew dibe. Bedew dibe tê hezkirin. Ev a kê ye? A Serok Apo ye. Tu nas dikî? Tu peyvê wî nas dikî? Erê. Ya dê ji bo Serok Apo tu çi dibêjî? Dibêm em giş jê hez dikin û kêfa me jêr tê û îşallah wê bi ser keve û îşallah wê derkeve. Gelekî spas Siyadê ji xwe diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam e. Kerem bike. Saeta te xweş be. Gelekî spas. Sax bin ya. Gelekî spas. Merheba. Ehlîn. Tu çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Meram. Meram tu der dibistanê? E. Meram zê gotinek pêşiya ji te bêjim yan na em ê pirsekê girêdayî xwendina te bikin. Riyadiyat bi kurdî çi ye? Riyadiyat. Tu nizan bi kurdî çi ye? Belê. Çi ye? Nizan. Gelekî spas Meram. Erê. Ser çava. Dema te xweş be. Ehlen ve sehlen ser Çawa ye? Sav Rabbî. Em karin te nas bikin. Rojîn ez Rojîn. Navê te Rojîn e. Rojîn Rojî çawa ser we derbas? Wallah elhamdulillah xweş elhamdulillah. Baş derbas dibe. Elhamdulillah. Rojîn tu ji vir e? Na ez serê Kaniyê. Tu serê Kaniyê lê tu li vê dera rûdinê. Em serê Kaniyê me li vir rûdinê. Rojîn ez ê pirseke ji te bikim got te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Şipêne. Tu hazir e? Şipêne e. Rojîn çi ew tiştê got dikeve nav xwarinê de. Xwarina mirov pê xweş dibe. Her wiha dikeve nav axê de dibe herî mirov pê seyeka xwe dike. Her wiha heger me di xwarinê de zêde kir ji bo tenduristiya me ne baş e. Çi ye? Eywa xwey. Tu tekîd dike? Te çawa nas kir? Ê xwê taban dikeve nav heriyê, dikeve nav xwarinê, dikeve nav her tiştî wê. Û zêdebûna wê ne baş e, ne wilo? E, taban. E. Me behsa heriyê seyekê kir. We te berê ev kar kiriye? Xwedê na. Te nekiriye? Na Xwedê jê fehm nakim. Tu jê fehm nakim. Lê kesê derdora te vî kara kirine? E, taban. E. Te dîtiye? Em gunda jî eyşîn û Aha. çêkirin. Te E. dîtiye. Taban vê dê dibêsiyê jî pê Krîsmûsê wan tişta gişî çêdikin. E. Xweş. Gelekî spas Rojî ji xwe bersiva te rast e. Diyariya te jî ji mehela Tesnîm ya firotina cila. Gelekî spas ser çavan. Merheba. Ahlen sahlen Çawa Yadê? Sax bi Yadê çawa ne çi halê we ye? Em baş in gelekî spas. Yadê meha rojiyê çi hafta derbas dibe? Xwedê baş hemdillah baş e. Hûn karê xwe jî dikin? Em karê xwe jî dikin, Xwedê min rojiya xwe jî digirin hemla baş e hemla. Xwedê qebûl bike. Xwedê ji te razî be. Yadê ez ê pirsekê ji te bikim. Got te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Sax bi Yadê. Pirsa me gotina pêşiya ye. Te ji min temam bike. Dibêje destê dirêj kin nabe. Kin nabe. Û destê kin dirêj nabe. Ekîd. Destê kin dirêj nabe. Kêfa te ji gotinê pêşiyar tê? Gelekî spasiyadê ji xwe bersiva te rast e. Diyariya te jî ji dirbêsiyê tê. Kerem be. Gelekî spas. Sax be rehîm sax be. Dema te xweş be. Ehlo sehlen. Tu çawa yî? Sax bê çawa yî? Baş im gelekî spas. Em karin te nas bikin. Ehlo sehlen. Navê Mariya ye. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ez ji vê de Dirbêsiyê me. Mariya em ê pirseke ji te bikin. Got te bersiva rast da em ê diyariyekê bidin te. Kerem. Tu hazir î? Pirsa me dibêje gotina me bi ciwantî dest pê kir, em ê bi ciwantî bi ser bikevin. Ya kê yî? A Rêber Apo Abdullah Ocalan. Tu tekîd dikî bersiva xwe? Ez tekîd dikim. Tu li pirtûkî wî dixwîne yan tu li axaftinî guhdarî dike? Tu ji bo Rêber Apo çi dibêje? Ez pir spasiyayî dikim, azadiyê ji bo wî dixwazim. Gelekî spas. Hele. Saeta te xweş be, ji xwe tu mer bi ser ket. Diyariya te ji dirbêsiyê fêm. Kerem bike. Gelekî spas. Belê şopînerê rûpela Dirbê CFM çi kesê ku li Dirbê CFM 101.5 li me guhdarî dike her wiha gomet şopîne li vê deran digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama pêşbirka rojiyê heya xelekeke nû sibe li taxeke nû hûn her şad bin.